Na taksa na man don ten, natna le bari tung nawkna, an pawnna tam takin hi na man pawn chak ti na riat a. A heknana chu miring hi a khel sa thak lui thinan nan tongpui chak. Tute a khel thei mang me? Mani a pura hin umura Adam ranga an kel naw ro. Nen kel rang chu na thi sual le Hawa lampui a maw nei pan rang tak ti hi keng. Mi senkhatin chu na thi sual le an thui reta, an piang reta, hong zazat lek a maw kel ui ara a hong an piang ranga nan iam chak. Senkhat chu a thi sual u le Hawa lampui a maw ei se rang ti riat um ak. Ten hia hi chu lampui an vai chongkam mai keng. Thaw, Pathian chong tiang lut ret in ti. A zinga chen vai lui a, chunga va ngai saw en u ta. Chen vai um ak a, koini miring vangsa chu hong sika maw chen en vai rang tak? Bible in chu miring hi ratha dawn ana tina, na taksa moi a kang thei am? Ratha chu Adam chian keng. Ten na thi sual le ratha chu vanram a nawk ten norok a ei se nget rang. Na ratha vanram a se ving ten Pathian kawm a nei se rang. Vanram chu a hui phukdaina mun, lunghang chapna um lai mak a. Ten norok a na se ving ten moipui le an sinsaknan mun, lunghang le chapna a bit. Vanram lampui a um a. Bible in ei ti chu Isuan vanram a na ruai in ti ana tina. Vanram a ta mani a pura hong koini neisiat a nan ratanna ranga cross a a thisen a hong mazana, neisiatna ngai dawra ei na madual. A thi sual nin thum an phum a, nin thum sual le sinthaw theina lianpa a dawn a, a hong an thui ret a. Ama chu Pathian sanai keng. An thui sual mani a pura sun 40 a la leng a, Hawa sual le vanram a a kal a. A tun chu vanram a keng ei om. Koinin nei thaw nei sin ngai dawra vanram a ta ana mu kiar. Isua rong hi keng vanram lampui ana sin pe thei chu. Ten nei luah theina ranga ama a iam a nang a, a siat ngai in chu vanram luah thei ngai mak. Isua rong hi keng a siat a ta a nan sandam thei. A tuna kei ril ngai ha man dawn u ro. Maruang u lai naw ro. A tun hin Isua hi sandampuna pom ro. A vian hi keng na ranga hun a sa chu nang kan chu a sawt rang keng na ni zei ti riat ro. Hun a en det a si khan sawt lai lui ta na, nang um Isua hi na reng le sandampu tina pom len ta ro.